Alright, naimbag nga oras tayo amin na sa ngapada at tuy manen ti kabak-to-back ti idikal man laeng ni Manong Nemi ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin? Ayan, problem of the day portion. Nga pakaibasan ti surat pakasaritan iti parikot iti biyag ti may sangag problema. Kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya tuy manen ni kasin nyo yung kumabkablaaw iti naimbag nga oras, naimbag nga aldaw yung amin na sangapada. Kaya tuy manen nga may mangibasa iti may sa asurat. Surat nga agapo kini Gege iti Tuguegarao City, Cagayan. Alright mga kasin, inting araw din rugyan nga ibasa dati problem of the day nga agit-kid daw ti pamalakad tayo. Manibod iti Tuguegarao City, Cagayan, ti problem sender ni Gege. Sagudahin nga ro ti surat ni Gege. Dear Kasin, agkasupadi kami unay kini Ana nga best friend ko kasinyong dati aramid na ket kasupadi iti singpet ko. Nagtulag kami idi adda kami pelayang iti high school nga sa kami tula makinobyo into no maaddaan kami iti trabaho mi. Into no makapagturpos kami iti kolehiyo. Ket adda pagtrabahuan mi. Ngem saan na natungpal ni Ana ti tulag mi. Ta saan la basta nakinobyo tinaramid na no diket nakikabit. Nakirelasyon iti addaan asawa. Nga ison ti nang pagpabasa keng kuana aging nga nakapagturpos. Nakinobyo akmeten iti addan trabaho kasinyong iso daytoy ni Toper. Ket awan di makuna nga problema mi kini Toper. Agpada nga da trabaho mi. Saan nga makuna nga nasapa nga nakinobyo ak. Gusto laeng umno nga panawin ta adda met trabaho ko nakapagturpos ako. Iso nga saan met nga nagbalin nga problema kini mama. Dinto nga ni Ana ket dandani linawas nga umay nagdisturbuen. Umay nagdisturbuen gapu iti problema da kini Jackson nga kabit na. Ket ti makadakes kasin yung mairan-ranan ukwa nga adda ni Toper tunggal umay mangistorbo dito balay ni Ana. Apay nagsennaay ka, Toper? Masansan nga da mapasamaktan, Gege. Ket anya, gagangay laing nga ta, nobyo ka, nobya nak. Ken awan ti dakes na ta, datan iti umno nga edad, adda bukot nga trabahon. Isang orde dati bang panunotek. Anya nga tanong agasawatan. Nabayag nga nagtulagan ta daytan, Toper. Nga, sa anak pi nga nakasagana. Jack peget nga agasawa ak. Into no, siguro mabalbalin into no 30 ti 40. Ket adun to siguro ti ornong ta. Jack magkaruketi makiasawa nga awan pa ti napintas nga trabaho, ti kayat ko akit mapromota. Ket ti kayat ko, adadakkel nga savings iti bangko. Awan met pa ti dakkel nga savings mo. Kastamit kanya. Baka agproblema tanto laeng, Toper. Saan met siguro, Gege? Adumit dito di nasapa nga agasawa. Ken saan na tamit siguro baybayan ni Apo Diyos. Awan ti kas agsigurado, Toper. Narigat kasi adut amok nga nasapa nga nag-aasawa nga itataket agproblema da. Aglalo day ta kwarta. Saan nga asiti agasawa? Apay aya gumanat ka. Kahit ko mga roti maadanin iti anak. Di mo di pa'y kayat nga kaanak ta. Ala, nasapa pa'y. Toper, manupelat tawenta. Kita di kiti nasapa nga agkaanak.
O nasapa damit nga problema, nasapa da nga agsisina. O kahit mo ka di nga maitulad ta kadakwada. Iso nga saan kang gumanat? Makauray da ita, agtutor ka, tuper. O, malay mo, sakbi nga dumanon ti edad ta nga 30, makaurong tan ti dakkel. O di mabalintan to ti agasawa, mabalintan to nga mangbukel ti pamilyata. Agam ita, saan pa nga mabalin? Maawatan na kumatuper. Maawatan ka. Maawatan ka, sweetheart. O, metlagayam. Alang Ruden. Gapo ka dita, di mo, jak pa kaya ti makiasawa. Nagbaloy met ti riknam. Pasensya kan. Nabandugak lang iti trabaho. Angim. Basta. Makapaawat kami timod. Itatay nakalalailo ka, nakadungdungo ka, nga nakaragragsak ka, nga adda ka manin dito'y balay, nga adda ta iti silid ko. Kas dati, pagustuhan ta tirik nata, ngayon itata nagsaritaan ta manin deti panagasawa, o gaputa jak pay kayat, agbaliw man timod mon, kanayon ka nga kasta. Masan sa nakasta ti mapasamak no ipalagip ni Toper ti panagasawa mi dati kayat na nga mapasamak nga da kamin ket agkasar tapno maadtaan kamin iti anak. Angim talaga nga jak pay kayat kasinyong ta jak ngord kayat ti marigatan nga agpamilya. Napadasan min kini mama. Nagaputan na nasapaak nga naulila iti ama ket marigatan ni mama nga. Narigatan ni mama nga nangisakad ti panagbiag mi. Tano kumano nakaurnong da nga dua kaday di papa. No kumano natalged ti trabaho ni mama. Saan ko mga narigatan. Ket jakayat mapasamak iti biag ko dayta. Jakayat nga mapadasan to ti agbalin nga pamilya tinapadasak nga rigat iti biag. Tunggal kontraek ti kayat ni Toper. Madlaw ko nga agbaliw ti riknana, maluksaw. Kaya dadagiti gundaway nga saan nga matuloy ti panang pagusto mi trik nami gapula kadayta. Siyempre agpauyo akmat no kwa. Ang saan mi nga palabsen ti rabii nga di mi masolbar ti problema mi. Agten nagtumetlaeng nga agkapya kami. Ket kadayta nga kanito nga agpapauyuak. Ta siyempre, madiman nga rutirik na akon ta impalagip manen ni Toper deta nga panagasawa mi. Deta kalkalikaguman na launay nga agkasar kami, nagkaanak kami kanon. Idi ta umay manen mangistorbo tigayem ko nga ni Ana. Adagtugtugtug ti ridaw. Bebe amlat ta. Gege! Anyakan san arumarkan Adagur uray king ka. Asino aya mama? Nga tamanin Ana, damanen. Wen, ni Ana nga gayem mo, rumwarkan agad agur uray di salas. Ay na. Ni mama nga talaga. Anya nga rod, adaman ni Anan. Gawit ak nga rod din Inton bigat manen. Amangan no maistorbo kayo. Ala, sige, kakit din. Basta, nagtulagan ta Saan mo ngamin nga ipapapilit to, per? Talaga nga, jakpay kayo ti agasawa, jakpay kayo ti aganak. Agtuturta nga dua. Para metla kadata da ito Para metla iti agbalinto nga pamilyata. Dati ti kayat ko mapasamak. Iso nga kasta ka masuportaran na kuma. Maawatan ka, sweetheart. Inakaro din. O sige.
Ala nga rod, inakmet ten sangwen, eta bagtit nga gayem ko. Bagtit? Api nga bagtit ko na. Deta kinabagtit na Ulit, umay naman iyag dito yan, ti problema na, kadeta kabit na. Ala sige, sige. Nakaro din. Tapno, makapagsarita kayon, itigayem mo. Bes, nadisturbo kayo manin ganito, pero pasensya ka na. Ala, okay lang. Narwama kung taan niya nga ron, kit adda ka manin. Alam mo ka patalawin ka. Sigurado adda manin problema nga inyag mo dito balay. Ananusan na ko ma. Ananusan na ko ma, bes. Tawam iti sa bali nga pagkamangak no saan nga sika. No saan nga da kayo kini mamang mo. When taan niya nga rod, kat nasapa ka nga na ulila iti ina. Sana nga sawa ni papang mo iti may sa abalo nga pada na. Nga naganak da iti ado. Iso nga saan na ka nga nasako ni papang mo. Asino pa nga rod ti pagpatulungan no saan nga da kami. Napiyaking ka. Napiyak ka da kayo kinito perta. Awan ti problema yo. Amum no apay. Ana, dumngig ka Amum no apay awan problema mi. Kege. Namin adun nga imbagaking ka. Diba? Namin adun nga imbagaking ka. Ti tao matlaeng ti mga aramid iti bukod na nga problema. Kasking ka, anya ti problema. Ni Jackson. Anya ti naramid ni Jackson. Dinangranak manin, bes. Ay, kung naktumot keng ka. Kaya api nga dinangranak ka. Sala nga deklaeng ta dinanatungpal ti Karina. Nga, sapain na ti umay ti kasera mi. Tinungpanagkat din, nagsagad. Ay, naana. Namin adon nga imbagam kanyak dahit nga problema. Namin ano na ka nga tinungpan. Namin adon na ka nga dinangranan dahit nga kabit mo. Dahit nga akin kabit keng ka. Kat namin adumatin nga imbagak keng ka, tapno awanin ti problema. Makisinakan kay ni Jackson. Tapat ida kami iramraman mo nga problema. Tapno awan tumit problema mi keng kan. Ngam saan nga ron nga mabalin, bes. Api ko mga saan nga mabalin. Ipatpatig ko unay-unay ni Jackson. Kaya nga mapukaw ni Jackson iti biyag ko. Gaga. Api nga ni Jackson. Adala nga ro din asawa na. Nagadot lalaki dita. Nagadot dita ti awampay asawa na. Kas kumakiniyong-yung. Kukunak lang. Ay, dakay nga gayam. Dito yun kusina nga ituloy data pagsarsaritaan nyo, mangantayon. Anyaman data problema mo, sika, ana. Mawananti. Anya nga awan, kadagsang sangit ka. Alam kay dito kusinan. Tamang rabita yun, neket na mabisina ko, imposible nga di kayo pa mabisin. Sika, gege. Pinagbatim ko mapelang ni Toper at ng rabi Agal alisto ka no, mama. Manganto ka no jabalayda. Ala sige nga rod, may kaya rod dito yan. Gilat na manganin, bes. Jack mabisin. Ay, gaga, tilada ka. Adula amin. Mangistorbo kan tumanan, no, mariknam tibisin mo, yung titeng katrabi May kagit di manganin. Ituloy tati, agsarita sa jay. Nga uri mangig ni maman, tanarwam mo't ni maman. Pati siya. Saan lang asyak tinarwam, pati ni maman. Ana, balasan ko. Auntie, no anyaman ti problema, lipatin pa'y laeng, no addakan iti sango iti panganan. Tapno makaadom ti mangan. Iso nga kaadom ti mangan, ana. Wen, auntie, nagasgasat ni gegengin iti siyak, auntie. Anya, dahita ka manin, agdrama ka manin. Agpadpada kayo nga ulila. Awan ti makuna nga nagasgasat kada kayo. Ulila ka iti ina. Dinto tanigay kagat ulila mo't iti ama. Awan tinagdumaan nyo. Angim da kayo tita ket saan kay nga anti ket di kay nakiasawan. Dinto nga
Dinto nga ni papang ko ket nag-asawa iti sa Bali. Isu nga da kayo ket naibugbog mo ti amin nga panawin ket pamatig mo ken ni Gege. Dinto nga ni Papa kas nabaybay anak isu nga kasto ti biag ko ita. Ay naana, saan mo nga pabasulin ni papang mo kadeta nga nararamid mo. Tas ikamot lang ti nangararamid iti problema. Ay na, Diyos ko, pabasulin ni papang mo. Ay, apo aya. Apay mo kami nga tulok mo nga agbalin ka nga kabit. Nagsaya at nagpintas ti tulag ta idi high school ta. Anyat inaramid mo. Nakirelasyon ka iti asawa na. Amom gayam nga asawa na intultuloy mo. Ay, apay nga kinayat mo. Ay, Diyos ko, ayawan ko mat problema ita no nagpanunot kasi ka ana. Sa amo unay nga ungtan at agayem mo si Kagege. Sa amot pa nga nalado ti amin. Oh, di ngamin, balasan ko. Ana. Auntie. Oh, saan pa nga naladaw ti amin? Balasan ko. Makisinakan, kadayta nga nang kabitking ka ni Jackson. O, kit baliwa mo ti turong ti biyag mo, anak ko. Saan mo ko mga urayan nga gumakdakkel pa iti problema? Sakbay nga maladaw ti amin. Sakbay nga agbabawi ka. Auntie? Rabiin, maturugtan. Pasensya kan, friend. Adaak manin dito'y balayo. Umayak manin makiturog, makiiddaking ka. Ket kapilitan nga nagawid ni Tofer nga boyfriend mo, adaak nga rod. Di yung manin na ituloy ti amumlatan ay na, nairwama kun ana. Ken maysa, sinapami tayon at tinagpapas. Sakto kalkalpas mi tay dimteng ka. Isu na laeng tasaan kami nga makapagpamindo at anya nga rod ket adakamot manen. Ay naapo aya. Sorry nga talaga, friend. Bayam tano si kantumit ti adda problema na ket umay kantumit kanyak. Umay kantumit agpatulong kanyak. Siyak, tapay ko mga umayak ken ka, ha, ana? Di pa'y matulungan ti bagbagim? Di ka pa'y masulbar ti problemam? Umayak kid agpatulong ken kan? Ang bilang gayem mo akit no anya ti problema ti maysa. Problema ta adwa saan ka di? Kit umay mun tumit iyo man ati problemam kanyak. No addaman problemak ken no man adda problemak adamat ni mama, adamat ni Toper nga pagpabalakadak, pagpatulungak. Api nga si kapela ti umayak. Angin saan kanto nga tanga umay kanyak? Kit apay ko ma. Sa may saana. Jak tumaadaan iti problema. Iti naka nga problema nga kas iti problemam. Tadyak mat ipalubos nga maadaan ang iti kas nga problema. Jak mat ipalubos nga sumrekak iti may sa abanag nga mangtedto kanyak ti problema. Ay naaya. Kas ti kunakon. Ti tao ti mga aramid ti bukod na nga problema. Kat siyak. Jak kahit ti agaramid iti bukod ko a problema. Nakasimsimple ana. Jak amo na api nga di mo maawatan. Ay naaya. Maturugtan tapno saan taon nga mapuyatan ket ne agpadpada nga da trabaho tayong tumbigat. Sige, bes. Wen kasinyong no saan lang nga napatig kanyak ni ana akas gayem ket idi ko mapailangan likak. Ta saan ko man narumbeng nga makigayemak ken kuana ta agsupadi kami nga rod iti kasasaad. Makikabkabit ni ana idinto ta syakket natanangak na adaman napaspasamak kada kamin kay ni Toper anobyok ngem naannad kami. Gagangay lang met nga impaay kun ti amin ko ken kuana ta nakapagturpos kami nga agpadpadan nga da trabaho mi. Ken maysa pag-usarekmet no kwa ti kondom. Ngem no amok nga safe saan ko nga pag-usaren ti kondom.
Ngin kita nyo ti kinaanad mi. No ibasbasek ti calendar method ket safe kuma. Nga saan ka maalaan ngem ag-withdrawal to pailaing isuna. Tadyak nga rod kayat nga agkamali kami, nga agbidot kami ket pagbabawyan min to laing kamaudyanan na. Ket kas iti dati kasinyong kalpasan iti may sa arabii nga nagsangsangit ni Ana gapu iti problema na iti nang kabit ken kuana wenno kabit na. Saan ako na nasdaw iti ta ibaga na nga okay damanen nga awan manen problema na. Idi ta tumawag kanya ket kunana, "Oy, bes, thank you Thank you. Aping thank you ka kanya. Ket okay kami manen kani Jackson. Kinapudno na ay Jackson abit laing ket niya. Ket anya ti mapaspasamak king ka. Api kas talaing ti panagayik mo nga kunam lano. Adda kami ni Jackson dito'y bes. Adda dito'y sibay ko ket madamdaman ton. Jackson, madamdaman ton hani ket ni agsasalita kami kini Gege. Ay na, amuklatan Ana, ay na. Ang mga makadisturbo ak kada kayo. Oh, sige, kita dapat trabaho. Saan? Kahit kula ti agyaman king kabes. Ta okay kami manin kini Jackson. Awanin ti problema mi. Taping agyaman ka kanya ket adda kanina itulong ko. Ket dakkel ti na itulong mo Oh, dakkel ti na itulong yo kada kanya, dakay kini mamang mo. Kasano ko mga nakatulong kami king ka, Ana? Dinto nga di kami dinengdengeg, di ibagbagami king ka. Oh, di kami tinungpal, di magbagami nga isinam mo ni Jackson. Oh, ket anya ta basamak. Imbes nga isinam ket okay kay manen. Nakalalailo kay manen nga kasla ay nasumruman ti arem mon. Ala basta, bes, awan ti sabali nga makatultulong kanyak no saan nga da kayo nga agina. Isu nga thank you Ala siging kit ni gumanat ni Jackson nga. Ket dandani kami iti pag-check-inan mi nga motel. Ay na Diyos ko. Sumuruman ti kinaarem mon, Ana. Sana karget mo nga taw-tawagan no kasta. Imbes ko mga umapalak saan ay na adda nga masurunak king ka. Basta bes, maawatan naktulat ta. Ala nga rutin. Makaamu kayo. Bahala ka ditan. Ituloy mo lahat ti agpakatanga ka dahil nga kabit mo. Di met dumalan ti sa ugeng ka. Iso nga makaamu ka. Iti biyag mon. Mas daawak kasin yung tasipod day di naudi nga imay ni Ana iti balay mi. Manmanumeten nga ag-message kanyak ni Toper. Nasyak pa iti umunang ag-message yan dati ket good morning. Damagin na no nanganakon. Ket no damagig no anyat obrana busy ka no trabaho na. Aging nga iti may nga aldaw nagtulag kami nga kita kami. Nga iti panagsarita mi iti cellphone ket madlaw ko nga kaslad na problema na. Kaya baga na nga agsarita kami kano iti may nga restaurant nga masansan nga papanan mi nga panganan no date kami. Nagwenak nga road ket dimteng ti panagkita mi nga dua. Rumwara kon ta inak nga ro din iti restaurant nga pagkitaan mi kini Toper edita saludsudan ni mama no papanak. Ay, papanam, Gege. Ay, diyak ka din na ibagaking ka mama. Ti anya. Nagtulag kami kini Toper nga mangang kami itiruar. Kay kasano or dati lutwek nga si daen ta kuman.
Makaamo ka mama. Saan ko lang tangar ng lutwen na nataawang kamit. Kaya anyang arti sa dain nyo no sa among lutwen. Kumporme ditan amang lukatak to delatan. Wenno agsaladaklatan itirangaw ti parya. O, ala sige mama, no kayat yung i-take outan kayong tulatan iti si DM. Saan alangan amangan numaladaw ka manen. O, kastawan timbagam idin. I-take outan nak kunam. Angem adamod gayem dimbagasan nyo. O, dimbagas kay pelay nga ta, iti hotel. Ni mama mo, ti palagip na pela dayta. O, alangan din makit ni nasisitan sa ti pagsaritaan mita. Kasla, madlaw ko, kasla da problema nito, per. Problema? Wen ma, kaanya nga tat problema na. Amangan mo't no kaya't nga agasawa kayon. Kata may bagbaga na kanyak no kadayta. Saan mo't siguro mata nagtulagan min nga saan pa eh. Saan kami pinagasawa ta? Ibaga kingkuha na nga kayat pa eh. Akit, anang amang ano, gumanatin, balasang ko. Kut, no, pagsaritaan nyo Saan met siguro mama? Kut, nagtulagan min, ibaga kingkuha na nga, maawatan na kumako, nakit, uwing ko na namet. Alakit pagsaritaan yung tungod nga nasaya at ti amin anak ko. Kat sapay ko maata masulbar, ti anyaman nga problema nga, adda itinobyom. Kat nasanay kami mitin mga ada problema. Kat no ada problema, kat pagtulungan mi nga masulbar. Alang aro din ma, inak aro din. Ta ipakaamuan kan to no anyaman ti problema nito per. O nakapangantan. Itatanalpastan nga nangan, mapalin ka din nga intan iti motel tayo jay ta nga agsaritan no anyaman ti problema nga kunam. Gege. Mabalin mit nga dito ilatan nga ibagak no anya ti problema. Sige. Umuna-unay. Dumawat iti pamakawan mo. Anya? Pakawanan na kuma. Gege. Taan niya ti basol mo, apay pakawanan ka. Gaputa saan ko nga natong paltikariking ka. Ay ayating ka. Toper. Gapu siguro taan niya. Gapu siguro di mo pa'y maititi ka sa pulak. Iso nga nagsapulak iti sa bali. Anya ti kahit mo kasawin, Toper. Adda na si Kuka ka sa bali. Anya? Adda na si Kugam? Wen, kat adda ni Jebalay. Dandanin ti pa nagkasarmi. Ayop ka! Tinungpanak. Ayop ka! Nagado ti tao, gege. Apay nga tinungpanak. Ayop ka! Iso siguro, adi kayat mo iso. Apo, aray ko, api nga tinungpanak kita nga tao. Iso siguro nga kayat mo dito pagsaritaan, tataamom nga ado tao. Tatiamom kat di ka tungpain. Ang imsaan nga sinsinan tinaramid mo to, per. Iso nga awan ti bibiyang ko, no rin ado ti makakita. Anay ko, agtal na ka. Tinungpanak manin. Ay, tinungpanak ayop ka nga talaga to, per. Api nga naramid mo kanyak ti kastoy. Saan ka nga iskandalo Ikapsot mo lang ti busis mo. Gapo ka di tadyak maited ti bag. Gapo ka di tadyak maited ti kayat mo. Gapo ka di tadyak kayat ngay kang kape. Di kape kayat ngay kang ti anak. Gapo ka di tadyak may kayat ti agasawa. Ang hindi ka iskandalo dito yung gege, please. Ayop ka. Pakawanin na kuma. Angim kahit ko nga talagang ti maadaan iti anak. Uri ta masursuro na tumitlat nga. Masursuro na itong lipatin. Ape nga naramid mo kanyak ti kastoy. I'm sorry ngim. Kayat ko lang atong palik ti karik ni mama. Kari? Anya nga kari?
Nagkariyak king kuana nga ikakisunan ni ti apo ko na. Taapi nga gumanat ni mamang mo. Api nga gumanat ni tita. Naduktalam mi nga da nakaro nga sakit ni mama. Anya. Kit kayat na nga sakbay nga matay kit maikak iti apo ko na. Anya. Kimapi nga di mo yung baga kanyak. Api nga di mo yung baga kanyak dahil nga problema. Taan niya. Dim tumat lang kaya ti agsikog ta di mo pingorket ti agasawa. Namin adok nga yung baga king kang gege. Namin adok nga paripirip king kan nga kayat kun nga agkaanak ta kayat kun nga agasawa ta. Ang hindi mo met kayat. Tuper. I'm sorry, gege. Ngem dya kun maure nga agtawen ta iti 30 sakbay nga maadaan ta iti anak. Diyak amo no dan tupay nga sibibiyag ni mama. Ngimimbagam ko malat ta kanyak. Baring nagbali ti panunot ko. I'm sorry. Angim napasama ken ti amit. Nalpasin na napasama kayop ka. Di kan to pulos mapakawan to per. I hate you. I hate you. Jak pulos ni namnamakasin yung agsangit akmet gapuken ayat. Tati amo gidiket nila anat yak problema iti ayat. Ngem kasla nakarkaro pa iti problema ngem ken ni Ana. Iso nga tinaramid ko napanakmet iti ayan ni Ana. Siyak meten ti simublat nga da problema na. Nagsakit Ana, nakasaksakit tinaramid ni Tope. Alaw, stunan bes. Nakapudpud no akeng kuana. Inted ko meti amin ko keng kuana. Iso ket isulaing ti lalaki nga inayat ko iti awang patinggana. Iso tingkarik nga umuna ken maudi nga lalaki iti biyag ko nga man niya tinaramid na. Gapula ta jakpay kayat nga kasawa kami. Jakpay kayat nga agkaanak kami. Tapnoan niya. Tapno maipada kami tulain kadigay tinasapa nga nagasawa nga problema da ita. Ang lakas tala ti biyag, bes. Lipatin mo. Lipatin mo, DJ nga tuper. Sumapol ka na iti sa bali nga lalaki. Nagadudit at lalaki. Ang nasakit, Ana. Nakasagsakit. Saan lang nga nakaurayin? Gaputa jak maipaayan iti anak. Gaputa din na pa'y maipaayan iti apo ko ni mama na. Pimutot iti sa bali. Napankit din si Mapol iti sa bali ka babae. Din to nga daag, met. Ket amo na ngamin nga di mo pa'y kayat ti agsikog. Di mo pa'y kayat ti agasawa, bes. Iso nga uray no ibagana king ka. Ket awan tumatla ti maaramidan na. Ket imbagana lat ako maata mabalinmet nga pagsaritaan mi. Ape nga naskin nga pumutot iti sa bali. Alas tunan. Isardeng mo pa'y latiag sangit kit ni kababain ka dandanin nga sumangpit itanda Jackson. Umaiso na. Wen, anda kadwana. Kadwana ti kaopisinaan na ni Alex. Uy, eksakto. Ano ka partner mo? Nagwapo di Alex. Dati kaopisinaan ni Jackson. Kahit mo asawin, ada kadwana nga umay ditoy. Apay. Ada, mangyawid na nga iti mainom ken ada kano dinagas na nga naima sa pulutan. O aginom tayo. Alahan, eksakto ada problema mapagiso. Masapul mo't uminom iti arak. Arak? Wen, tapno malipatam ti problema. Aginom tayo. Aginom ta. Aginom ka. Agbartek ka, friend. Tapno malipatam ti problema. Bagtit ka nga talaga, Alex. O makita mo na pagkatawakan. Tatay, agbismisuot ka. Ang gaumaun-uni. Da problema mo kuna ni Ana. O, ngamitakit ni. Nakaragragsakan. Saan ka di? Problema? Daya problema. Naapi ko mga min nga agproblema. Aginom take it din. Ala, itagayan nakpay. Ta uminom akpay. Uminom tayo. O, kayat ko pa iti arak. Okay.
Sige, tagayan ka nga rod. Oh, kung saan lang arak, di mabaling ko nga itidking ka, gege. Anya pa yung rod ko ma, tetoy. Kit no kahit mo agad di, itad ko pa ti pagragsakam. Ha? Pagragsakam? Anya ti isasawem si ka. Oh, ngin kayam nga ta. Kaya na nga ta nga paragsakin, ita. Agad win, agad eksperto ag kadagita. Kaya siyak ti kukunada nga para solbar ti problema. Dahil tatirol ko iti biyag. Oh, kitamok ti problema. We, talaga amom ti problema. May samot laing ti ramot ti problema at babae kahit saan ka di. Lalaki. Naglaing ka kunam. Talaga, problema ti lalaki. Hay, apo aya. Para kanya kagat ti solusyon deta problema. Lalaki met laing. Anya ti kunam, bagtit ka nga talaga kunam, Alex. Agpaisumit ti kunam, alamang aron. Kitaik man tilaing mo ang mangsolbar ti problema no talaga nga nalaing ka, Alex. Nangaapal digiti duaya. Gege. Supay sana all. Oy, Ana! Sana all! Pasensya ka na. Naringgurak sa. Ano kailaing? Apay, umapal ka ngagpaiso kadakwada. Kada Jackson, kani Ana. Api ko mang umapalak. Ibagam ano umapal ka ta? Taan niya. Kahit mo sawin, umapal ka met. At agpaiso kita. When umapalak. Apay ipalubos tang apal talatan. Anya tikit mo sawin. Kita, no anya tiraramidin da agad, jay silid da agad. Aramidin ta mata. Urita damat bakante nga silid. Bagtit ka nga talaga kunam. Tatala nagkita. Kit man ano kumano tatala nga nagkita. Apay importante ka di dayta. Kahit mo ka di. We, kayam? Kaya na nga parag sa akin? Kasti ko na, ekspertok deta. No kayat mo? Padas na. We, saan nga ro? Doon saan mo kayat? Ituloy talatar, ti uminumin. Umapapal talata ka dagiti duwan. Di, dito yung nakapapauyo ka. Papada kayo lang tikong ko na. Ano nga ron? Ano kahit mo? May katinga ron din. Di nagpapaapal di kita. Oy, Ana! Apit ang moyo, da kayo lang. Da kami met, kini, andang kamoy tayin. Di kami malagit tinagang kon, Alex. Oy, da kami met kin Alex, apit, da kailat may mayat. Apay, tiyan mo na, sunalat lalaki ti lubong. Nagkadot lalaki dita. Gumanat ki ding agasawa. Sabalin sa dito yung asog mo, Agore ka. Siyak malaingin ti agirabaw. Siyak ti mang romansagin ka. Sabalin ti aramide mon. Sige, sikan kit maululawak. Talagang kagurgurak na dyan nga lalaki. Gaputan siya kayat ti agkaanak. Gaputan siya kayat ti agasawa. Nang sikog ti sa bali. Apay ti amuna isulat lalaki ti lubong. Apay, no kaya na nga aramidin nagkayak met. No kaya na nagragsak agit kayak met. Anya tinagan mo itayin? Alex. I mean, anong kimbagaking kan? Alex tinagan ko. Ay, sorry. Managlilipat ak namin. Sige, Alex. Eksperto ako ng basic mat dagita amom. Anya? Basic mat dagita.
Awan laing mon samet. Ah, Alex. Nalipata man eh. Alex. Awan, basic med data mo. Kunan. Awan laing mo gaya. Sa anak nga kan-kanchawa ni tikas na. Baka no ipakat ko, tigpipeso nga laing ko. Baka di naktupulos malipatan. Para makita kasano nga di ka malipatan? Malipatak pa nga kanayon tinagam mo. Alaman nga rod. Alaman. Ikanak mga rod ti Jactopulos malipatan. Alex. O yun. Nalagip ko't nagam mo. Alaman nga rod. Sige. Imbagam da ita basic. Basic. Iure mo ang makadano na kita nagbaitan ti lupom. Aya po, ayan, napadasak taytan. Napadasak tinakanan. Aya po, ayan, isulay-su. Isulay-su. Anya, isulay-su. Anya ko na, mitay, isulay-su. Saan? Saan? Ituloy mo. Ituloy mo tayo, aramide mitay. Kasano ka di tayo chay? Man-mano tikas kanyak nga mapagtiritir na dila na. Pagtirtiritirik ti dilak, yung taunig na. Kasta ka di, isumbal lang nga sabsabali tirik nana. Asti, nagray pakitaking ka. Ala, naglaing kan. Mapagtiritir mo tadilam. Uwi na. No, isarek ko dito king ka. Pagtiritirik, ay sigurado nga makiki ka. Alaman nga Rod, ituloy mo. Nagmayatirik na. Ano tinagam mo? Alex. Ay, Alex. Ituloy mo, Alex. Go, ituloy mo. Pagtiritirim tadilam. Sige. Ito pera mo kaya daytoy. Ana. Ana din pinapadasan daytoy. Di ka makatagari Ay, tuloy mo. Naglaing ka. Alex niya. Alex. Naglaing ka nga talaga. Mapagtiritir mo, tadilam. Saan lang ati dilak ati mapagtiritir ko? Anya ti kahit mo kasawen. Di ka nga tapi nakakita ti tarong agtiritir. Ada ka di tilada nga sausaw MC ka. Agmauyong ka nga talaga. Ipadas ta. Sige. Paklib ka. Paklib? Uwen, paklib ka. Medyo ngat-ngatom din tapatong mo. Kastoy? Uwen, basta. Kasi ka di? Sige. Agore ka ta. Pagtiritirik mo di tarong ko. Tapno nakarkaro ti imas na. Kasta ka di? Sige. Kayat ko. Dahito yan. Nagkimas. Alex, tinagan ko. Laglagi pa mami na. Alex, nagimas. Daitan, Alex. Pasabsabali si ka. Alex. Kita man no. Di mo... Di mo sapul-sapulin dito. Agtiritir nga tarong ko. Agtiritir nga di lagi nagtiritir nga tarong. Napasamak nga ro ti saan ko marumbe nga mapasamak ka sinyong
Angem awanen ti maaramidak tanalpasen na napasamak ti amin. Pagpabasulek ni Ana, pagpabasulek ti arak. Nga jak na panunot nga pinabasol ti bukod ko abagi. Basol mo, Ana, basol mo. Uy, bes, anya ko matibasol ko. Saan ka din nga si kamet la tinagkuna nga ti tao metlat mga arami ti bukod na nga gasat ken problema? Angim sikat tinangawis kanya nga agbartek. Kitni, 2 bulan nga jak madatngan. Ana, anya ti aramide. Kita, anya nga din nag-ayatan nga kunam. Kit, nakaringringgor kayo. May sikat karingguran. Kasta unay ti iriyak mo nga, piiling mo, nakajakpat ka. Ay na, Diyos ko, aya. Angim na barte kak idi, amum dahita. Siyempre, awanak iti katinuan, saan nga nalimpyot panunot ko. Kita, saan nga sakti pa basulem takinayat mo dahita, isot kinayat mo, nagpasikog ka kengkwana. Welcome to the club, kunaklatan Iso pa iti problema dahita, kumaman no baro isuna. Adamit gaya masawa na salbag. Tumal na ka. Saan ka ba pabasulin, abes? Kasano nga rudin kinsak kaya tiagbalin nga kabit? Sang kay bagak king kaidi? Jak kaya tiaganak abalasang. Ngaman niya nga rudin tiaramide. Si asawa umat kayam dayjay nga Alex. Kit ibagam lataking kwanan, abes. Saan nakamot nga baybayan ni Alex, Ket? Tawagam ta ibagam nga masikug ka. Sigurado nga suportaran na ka. Suportaran na kay nga agina. Kas kini Jackson, inkasera nak. Di ibagam kinkuha na nga, ikasera na kamet. Ta i-provide na met, di kiti amin nga kasapulam. Jak kayat, Ana, jak kayat ti maipadaking ka. Jak kayat ti agbalin nga kabit. Jak kayat ti agpas nga balasa. Angim jak met kayat ti agbalin nga kabit. Ano nga pa, kasti tinapasamak kanya. Anya ti basol ko. Tapno mapasamak kanya ti kastoy. Anya ti nagbasulang. Gabo siguro iti pa nagtiritir adila, nagtiritir atarong nga simrek iti kaunggag ket nagtiritir meten ti panunot ko kadaydi nga kanito. Ket kasta unay ti pungtot ken luksaw ni mama idi maamuan na ti kasasaad ko kasinyong ngem ni mama metlaeng ti kang runan nga nang sapuyot iti kasasaad ko. Impakaamok nga rod kini Alex ti amin ket injaya na nga ikasera na. Injaya ni Alex ti panang ikasera na kanya ken panang suportar na kanya bayat iti panagsikug ko. Ket di nakamto kanumet baybayan nga agina inton maipasngay ko ti anak mi. Ang himadamat kondisyon na. Ilimed mi kano ti amin. Ken pagbalinen na nga kabit na. Ket isu ita ti problema kasinyo nga mangburburibur launa iti panunot ko. Numanjak umanugot nga ituloy mi ti relasyon mi. Masiguradok nga ta nga adda namnamaek nga suportar ni Alex. Sigurado nga aga nakakabalasang ket awan to mariingan ti anak ko nga ama. Sa may sakit basit pa iti urnong ko. Kasano nga roden ti trabaho into no dumakkel ti tiyan ko. Numet pilyek when numet umanugutak ti jaya ni Alex. Agbalinak nga kabit na. Maipadaak iti gayem ko nga ni Ana.
banag nga jak pulos, ma-imagine nga mapasamak bet kanya. Kasi gayam tirik na kasinyong nula mabalin ko mga isubliti panawen ket aramidek angem saan meta mabalinen. Iso nga nagtaklina kiti programa yo tap dumawatak iti pamalakad yo kanyak. Balakadan dakman kasin no anya ti aramidek tulungan dakman pangaasiyo. Iyon na kung nagyaman kadigiti makaited kanyak ti balakad, kinagyaman akmet ken kakasin, ti anos ken laing mo nga nangurnos, nang ibasa ken nang idrama, ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Sabi ko mata damit na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biyag. Wenno ulidan iti biyag kadigiti amin nga nagdengeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema, Gege, iti Tuguegarao City, Cagayan. Datang ti problem of the day nga napadayawan nga naibasa at tangal daw. Intay nga din, balakadan mga kasin. Ayan, medyo nag-extend gaya, maya, basit ti oras tayo nga gibasan. Sige, rugyan tayo nga ibasa, di kiti reaction. Nagganas met gamin. Ti agtiritir ko na ni Vanessa Elida. Uray ta nakaraman ka ti agtirtiritir adila ken tarong ko na ni Koyep ako. Makamot nang agtiritir baka kasi nga talaga ti takder dia tarong mo. Baka mo to talaga nga inborn nga tiritir Ada kasi di sa bali ti shape na sa bali ti anana ada di banana shape kunada banana type. Adama dete longganisa type, adam amok nga longganisa at langana. Kasla longganisa. Adama dete mushroom type. Mushroom nga kalimusot. Ayan. Adama dete kasla arnis kunada ta nakataktak der kasla troso kunada ta naka medyo atiddo nga nagbukol nga diretso. Awan ti kiluna na ator. Naka-ator nga diretso ka. Patangan yung mga rol kanya. Adama dito yung nag-letter. Adama nag-letter S sa. Adama dito yung baliktad. Imbes nga dito banana type nga nakakasyay, dito yung pabaliktad. Pakasyay mat. Ayan. Kasla gripo. Ayan, kasla gripo. Dito yung tumangad. Adama dito agdumog. Oo, kasyay. Naduma-duma klase na. Ada din nalukmeg je puon na, bubong na, je ulo na, basit nakutong, basit. Adamat ay dakkel je ulo na, je puon na, nakutong. Kasi siya Adamat detigas na nagalot alungganisa, ti shape na. Adamat digiti adariting-riting na. Adamo dati ababangam na lukmag kaslang ano dati latang Youngstown sardines kasya. Oh po aya. Adamo dati ada burto-burtong na ada amo no anya dai diyan. Adamo dati dakkel ti akak na kano dati. Aya duma-duma dakay nga adot nakita nan ayan ibaga i-differentiate yung man di ka nakita yun. Ay spiral ay kasla dati anat na ganat spiral kasla ada spiral nga donut kasi di ba? Ada kasla dati kasla pretzel ada pa kasla lasir. Apo ni Cesar Pablo Baklig trosot takder na mayat kaya tak ko na. Adapay na angot ko ng Jenny Cole Valencia. Yamat nga di Jenny. Sa bali mo day giant madi mabugbugwan day giant. Adamet dati ada anana. Adamet dati ada sa balit anana. Dati ada pelang skin na di ulo na. Kasla supot
Kasla deti ice candy. Nga po iya. Parehas pala taga Cagayan kami ko ng Alex Domingo. Wow, sikan samot detoy Alex. Sikan samot detoy kabit ni ni Sender. Ayan na kasi kong ni Edsel Eder Sender umay ka ditoy kabulalaan adot mayat mga sawa ken ka. Adot babaro ditoy nga nabaaken kas kada erap kunana. Ni Daniel ko Sales baka adda bulitas na kasin iso nga na imahasan na. Supay either adda bulitas na wenno aduti tukak-tukak na kunam. Kaya kasi di tukak-tukak kas la bulitas matlata di jayen. Angim natural. Diyan bulitas artificial may ikabil. Kaya ngem di bulitas kusa nga nagtubo. Oh, iso ano siya keket ko ti bulitas. Ay dati tukak-tukak. Ano rating ko kaya inborn no kaya ay agbibuya ni atrang ni kasin Evelyn sa Jan Marugin ay agchat dagayam kini liver ni Makoy numil ko na Sender itakdermon nga bukod tasikog mo saan ka nga agbalin nga kabit ken Alex siyak laeng yan aba di problema na kami ni Sender financial baka no aga nakabalasang saan nga makikabit baka marigatan to nga agpasuportar baka kay syempre ada asawa na iskandalo no mapandumandanon ti kayat ni Alex ikasera na kabitin na ken isot mangidanon dati suporta. Oh, kumbaga namnamain latan ni ana dati suportanan urayan na laengen. Samantalang no aganak abalasang awan relasyon dagin ni Alex baka marigatan nga pasuportar nga dumawat. Ket awan kanumet tidakkel nga urnong na. Ken gagangay pala trabaho na. Ayan. Kastamet ti kuna ni Kalya Lili ay agpasuportar ka lang kunan agpasuportar kalatan awate mon tinagbali nagasat mo kasta lang ti biag. Harold Garcia kunan napadasak met deta ag nagtiriter ti dila nakasin saan lang atoy nagan ko tinalipatan nakasin apelyedok pay ken nalipatan na pay naggapuan na abo. No kabit di mo makibin iti public when di mo pay maimay day kuna. Kasin Jocelyn Gascon apay ammom dagita handsome kuna na siyempre nagbasa tayo mati eskwela kasin talagang isursuro damit ijayen. Ayan no amin nagbasa ka once ka nagbasa kat kolehyo high school pay laeng amom dagita nga banagin kasi siyempre agigidang kay kadigita estudyante nga mapan umisbo siyempre kikinita kayo no kwa di ba pasit na talaga saan gayam nga insurot maestra aktual siyempre umisisbot ni kita lalaki kit kitakman data anong mamon yakit ipakita ti bagay ko baka maapilwang kayo wala kaya gagangay ti lalaki dito no duduma nga dito siyempre di kita agbabarkada agpipin nakita da asya Arnel Sambo Sonido pasuportaram deta agbalinto nga anak mo ken Alex ngem madi ka agpakpakabit no touch ayan baka masulisog ka manin baka sapol-sapolen agtiritir nga dila iba nga takin kuhanan agsibog ka lang yung awan relasyon ta kuna agsibog ka lang gapo ta responsibilidad mo deta kuna part na dati suportar mo tay panagsibog mo anya dayta nagmula ka lang linipat mon anyat ket mo ikanak lang ti igatang ti abono igatang ti pagsibog igatang ti pesticide siyak amin ti agaramid, siyak amin ti mang trabaho, umay kamat sikat agsibog kunha. Deta ti maalalam Sender ko na ni Jason Agno Chodoro, alak pamor.
nagbaltik keng kaji balbalakad mo kini ana. Si kamot lang ti nangar-arami ti bukod mo agasat sender. Ngem ti makunak isinam ni Alex may mayat lang basit tay aganak nga balasang ngem ti itultuloy mo ti agbali na kabit. Ardang aganak kan nga balasangin taday tati kinayat mo. Okay, thank you so much kadigiti balakad yo. Kunamet ni Flor Abelia Borday baka naginawan ay nalpasetan ni Harold Garcia pinipig type keng kanya kasi taadot bukol-bukol na. Ano tawag na no ko DJ? Ada sakit mo no ko kasi ni. Ni Mercy Rasote sender iti dayta nga problema adu iti kasta itan ket anusam a sender ta kinayat mo met ket dapat nga dumawat ka ti suporta ta anak mo ken padakkilem laeng ta anak mo ta swertem to dayta kunana.